Tugot, ti napalabas. Ti napalabas. Gapotag kakapsutan ni Lindon, ken dinan kabailan ti magna. Ginuyod ni Ruben, ket impan na iti kabakiran. Mas daw ni Unyol no anya ti pangaramatan ni Ruben iti abot. Isu ngayon tultuloy na tinagkali. Iti sa balya bangir, pinartakan nila kay Ignas tinagmotorsiklo, tapno sa pulen na ni Ruben. Nakuna na pa iti bagina asapay lakuma, tawan ti madangran kadagiti ipatpatag na iti biyag. Iti daytamutlakan ito. Madandanagan ni Celia, gapo kadagiti tigtignay nila kay Ignas. Ipagarup dadayana nga amangan no adaman ng riribo ka mapasamak. Iti mo't restaurant. Nagpagnapagna ni Doña Dolores, ket impay-paypay na dagiti sagsasangaribo a kwarta na, tapno pagpasikat na. Kabayatan na. Iti kabakiran ngayan Dalindon ken Ruben. Itagagayem. Denggan nyo tituloy, tinubela tayo, anapaulwan. Tugot! Ti napalabas! Matay kan iti abot nga ayan mo'y Talindon. Day tatirwangan mong agturong iji impyerno. Saan, Ruben? Di nakpatayan. Agkararag kan Lindon. Day tuyan ti kanibusanan. Ikanak pa iti may sagong taway kong agbihag. Matay kan Lindon! Di mo patayan ni Lindon! Tatay Ignas! Ibabam ti paltog mo, Ruben! Di mo patayan ti mismo kabsat mo! Kapsat ko ni Lindon. Kasano na pasamak dayta, Tatay Ignas? Agkabsat kami ken ni Ruben. Huwon, Lindon. Agkabsat kayo ken ni Ruben. Kasano na pasamak dayta, Tatay Ignas? At idug as alaysayan, Ruben. Ala, di mo ipaturong ti paltog mo ken kuana. Jackpot chenday tang embagam, Tatay Ignas. Awan ti kabsat ko at demonyo. Ruben! Di mo ipaltog iti angin ti balam. Ala, Lindon. Iawat mo kanyak ti imam. Kumpet ka, tapno maiaon ka di taabot ngayan mo. Wala, Tatay Ignas. Sika, tulungan ng amang bagkat ka ni Lindon. Di nan kabaalan ti magnapay. Wala kay Ignas. Kartingan tayo timapan ijay balay ni Ansing. Tapno agasak dagiti sugat na. Sana rumbang at tulungan dayta at tao. Dumngag ka kanyak, Ruben. Naskan ama ispal ko kan patay ni Lindon. Ilawlawag kung tulaangan kan kati amin. Apaman ama agasak dagiti sugat na. Nakaturugan ni Lindon. Kalpasan nga inagasak dagiti sugat na. Kasano nagbalin na kabsat ko dayta at tao. Dumngag ka na imbag kanyak, Ruben. Kabsat ko day di Anastasia nga inayo. Anya? Agpadaan na tayo iti pamaltog dagiti dadakkelyo, Ruben. Asino mo ti amami, Tatay Ignas? Day di agila, ti amayo. Anya? Ni agila ti amami. Juan, Ruben. Bayaw ko, day di agila nga amayo. Talo kami nga aggagayam. Siyak, ni Leon, kanday di agila. Naamuan mi kin ni Leon ti pan nakapaltugda. Nagresponde kami. Ngam naladaw ti amin. Anya? Sinapol ko adakos dagiti anak da iti unig ti balay da. Ngam awandan nga agpadpada. Anya? Jak ammo, no asino tinangala kadakwada. Kadwak edinilyon anang sapol kadagiti ubing. Ngam napaay kami laang. Tatay Ignas. Itis anmat anagbayag. Ni Matleon tinagpukaw. Impagarop ko no natayan. Ngam nakabalod gayam.
Naglabas man ang dagiti bulan. Day di mat gardo ti pinatay dagiti kabusor ko. Tapno saan ang mairaman day di alaw na itiriribok. Impanaw ko, kat nagdapat kami iti lugar nga adayo. Anya? Ruben, kasinsin mo day di alaw ng anak ko. Diyos ko. Ang kasinsin kami gayam, iti da iti alona. Wan Ruben, siyak ti ulitagyo. Ani kamagong. Gaputakabsat ko ti inayo. Uncle Kamagong. Itinaudi nga enkwentro me kini General Barbosa. Nadakamat na kanyak ti maipapan dagiti anak day di Agila. Pinagsisilpok amin dagiti imbagana. Kat nabukal iti isip ko. Ada kayo kan nilindon ti dakdakamatan na. Anya? Awanan ti sabaling anak day di Agila. No saan ada kayo kan nilindon na. Saan pa'y analpas da General kan Mr. Fortesa ngagsarsarita di restaurant. Gundaway ko ti agpasyar. Hirwar ko man ket diti cellphone ko. Kat ag-selfie ak dito ikadwan ti tao. Parang ko tinagpintas kan nginginaan a cellphone ko. Aday ta, nairwar kon ti cellphone ko. Dito yabanda ti pagpwestuak nga picture. Agawid ta ni Mansion, honey. Nalpas ka din ti sarita nyo kini General Barbosa, honey? Nalpasen, honey. Honey. Kaya't kumatikas to'y a negosyo. Nagpintas da ito'y a restaurant. Nagado, tinaka-display ang nagpipintas aladawan. Kastamutan kadagiti nagado as sabong. Babae lakit diti akin kuko iti da ito'y. Sana na masapol ng negosyo ka pa iti restaurant. No kayat mo, dito'y tulatan ti ka na ngayon na pangananta. Okay, honey. Mayatak iti da itangay bagam. Kaya't kumanin nga ulitan ti umay mangan ditoy. Aging kakadita. Kat saan pa yan nagsubli dito'y mansyon ni Onyol? Saan pa'y, honey? Ti awanan bain ni Onyol. At dan sakit di matingar aramidan na. Anya? Pimanaw asana nagpakada kanyak. Saan lang nga nyagar aramid iti saan anasayhat? Gapot ang patayag dawanan bain. Saan ka di ngayon bagak idikan ka? Anasiputak ti panagsarita dakin ni Lindon, honey? Nalimod ti panagsarita da. Iso asim ka niti isip ko. Nga mga da plan-plan wanda. Kontrakan ka. Lakay, Ignas. Apay amabutbutan ka kanya, Onyol. Gaputa, nakasango akan ka, Lakay Ignas. Anya ko mano nakasango ka kanya ka. Ag tinamag namin tinagan mo. May saka maingal aman nakigubat. Ore ni Big Boss, kat agbuting kan ka. Anya? Mabigbig tinagan mo. Kadagiti leader ti sindikato. Lakay Ignas. Di ka agbutan kanya, Onyol. Awagan naklaangan iti Tata Ignas. Wen, Tata Ignas. Agpili ka ita, Onyol. Agtalinaad ka iti sidong ni Lindon nga amom. Wano kayat mo ti agsubli ka ni Mr. Fortesa. Agtalina ita kini Boss Lindon, Tata Ignas. No kasta nga ron, sumurot ka kanyak, tagsarita ta itinalapat. Wen, Tata Ignas.
Pagsaritaan ta, ti maipapan iti grupo ni Mr. Forteza. Inayat ko day ti Alona. Diyak ka mong agkasinsin kami gayam. Nasakit tinakam ko. Gaputa mismo pa'y akabsat ko ti pimatay kan kuana. Nagkariyak iti bangkay day di Alona. Apatayak ni Lindon. Ngem kasan atong palak day takari. Ket kabsat ko gayam. Mariripukan ako niya ti Ramidag. Ipapas ko ti sakit tinakam ko. Babanday ti Ramidag. Malaganan ti riknak. Diyak mo no kabalak apakawanan ti kabsat ko ni Lindon. Diyak amo no kasano ti mamakawan. Gapoy ti nagbasulan na. Dinadal na ti biyag ni Kalidayana. Pinatay na di Alona. Kun ado riribok ti pinarnoy na. Tapno may papas ko ti gorak. Ibos ko ti balak iti angin. Gusto daytan, Ruben. Di ka agsayang iti bala. Uncle Ignas. Impapas ko lang tinakaro aggurak ka ni Lindon. Maawatan ka, Ruben. Kastamot ti marikriknak. Makariknaak iti gura. Sakit tinakam. Ngamnas kan ti panagbalanse. Agpada kayo anapatag kanyak. Diyak kayat nga dapay mapukaw kada kayo. Kasanunday di Alona pinatay ni Lindon. Narigat ti mamakawan, Ruben. Saan abasta mapunas ti sakit iti barokong ko. Gumay gayab-gab ti apoy ang marikriknak. Uncle Ignas. Umukuop ti saom itik onggak. Pasig asakit tinakam. Ti agtartaray kadagiti urat ko. Ngam dikdiktaran ti puso kan isip ko. Asursuruwag ti agbalin anatibkar. Kan pakawanan dagiti nagbasol. Ruben. Uray no kasanupay kadagsen ti nagbasulan ti kabsat mo. Nasken apakawanam. Taday ta ti rumbang. Kan pagayatan ti Diyos. Ang Ignas. Dahito ti tandaanam, Ruben. Napnuan ti lubong iti parikot. Ngam napnuan mat iti solusyon. Ang Ignas. Ruben. Saan ang masulbar ti parikot? Iti may sapay a parikot. Sa pulon tayo kit di ti solusyon. Tapno malpasan da ito'y ariribok. Urnusan tayo ti amin. Kat mga barwanan tayo. Apaman nga agimbag dagiti sugat ni Lindon. Isurok no kasano ti lumaban. Kat dua kayo amang ripuog iti grupo ni Mr. Forteza. Uncle. Agsagana ka, Ruben. Uray no addan na sursurom iti panakilaban. Nasken nga agsanay kayo ang naimbag kan ni Lindon. Gaputa adu ti agbalin akalaban yo. Wan, Uncle Ignas. Saan laang ati grupo ni Mr. Forteza ti makalaban yo? No di ket dagiti private army ni General Barbosa. Anya? Isurok kada kayo kan ni Lindon. The fundamentals of pistol marksmanship kan tactical situations. Uncle. Kastamatan ti rifle firing techniques. Naskan ti panang kondisyon ko kada kayong agkabsat. Siyak ti agbalin na marksmanship coach yo. Isurok ti amin nga inadal ko. Idi addaak paylaang iti armada ti pagilian. Kumusta nga di restaurant ang naggapuan nyo, Diana? Celia?
Naggatang kami kadagiti baro ang mausar iti restaurant. Ante Ansing. Nasaya at no kasta, Diana. Itad mo ti masapsapol dagiti trabahador. Tapno adaganas dangag trabaho. Wen, Ante Ansing. Gimatang kami kadagiti ladawan ang mabalin ang ma-display. Wen, Celia. Papintasan nyo kit di restaurant. Tapno adada malukoy dagiti umay mga na customer. Wen, Auntie. Manang Ansing, saan ka di pa'y anagawid ni Ignas? Saan pa'y mat, Celia? Sa dino nga tamanon tinapanan na. Ay na, agawid tulat taday jay. Di ka unag dandanag, Celia. Sige, panawan kayo pa dito'y tarumwarak. Papanam, Ante Ansing. Ay, mapanak ag sumba. Agpasiksiak man, bareng adan tumangayat kanya kagwapo. Ruben, adda kagaya may tiabay ko. Uwan Lindon, agyaman akta nakaringkan. Adayin sa ka nakakanem. Mangan ka nung mabisin ka. Ruben, naganos ti panakisaritam kanyak. Di nakadin kagura. Nailawlawagan ti amin kanyak niyang kalignas. Agkabsat ta, Lindon. Ruben, nakunana pa yan nalabit asikati na una. Ngamiti siyak. May satawan tinagidyatan ta iti tawan ta. Anya. Pinagsisilpok mo't amin dagiti pasamak. Awan tinabangunak adadakkal ko. Tilangan mok. Ket inaiwanan nak ti kabagyak. Ruben, sinapul ko reja kabagyak. Anangaywan kanyak edi. Agam napahayak. Nagtrabaho ak, tapno biyagak. Aging ka na mamok ni Diana. Anya. Sika. Awan ka niti sa bali ang adlaw mo iti biyag mo, Lindon. Adda, Ruben. Sipud payo bingak. Jak narik na. Ti pamatag. Ti amak kanyak. Anya. Dumngag ka na imbag, Ruben. Isalaysay ko ti pakasaritaan. Ti biyag ko. Kastagayam, Lindon. When, Ruben? Iti na minsan na panagsarita da Doña Dolores ken Mr. Fortesa. Nangagkutinagan bay di Agila. Nadakamat ni Fortesa. Amay sa kadagiti anak day di Agila ti matay. Awanen ti sabaling aglablaban iti dede agundaway. No saan adata, Ruben? Anya. Ruben, kabsat ko. Pagawanin ako, ma. Diyaga mo, dagiti nararamid ko. Inarakop na, Lindon. Anya ti pagtungpalan da Ruben ken Lindon. Ita tanaamwandan nga agkabsat da. Gagayem, di uliwayan adenggen, di tuloy, ti nobela tayo anapaulwan. Tugot, di napalabas. Nobela ni Sagani Yalong Bulyeser, ken itimod direksyon, Virgie Paclay,
Musika ken computer recording technician Dante Martinez. May sapay asagot kada kayo TMPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy ng estasyon. Agyaman kami itin kay Panang Tarabay.